Ӧӧркі Чӧп депутаттарының 38-ҷі сессиязында ӱзӱрерге 21 сурығ сығарылған. Аның алнынҷа ла республика пазы наа правительство пӱдізін парламентке пир салған. Че депутаттар хайиина ол пу кӱн сығарылбаан. Владимир Костюш Ӧӧркі Чӧпте депутат орнын позыдыбысты. 22 майдаң сығара ол хазых министріне турғызыл парған. Улуғ опыттығ устағҷы паза пай пілістіг имҷі хазыхты хайраллир прай киректі иптеп саларына депутаттар улуғ ізеністерін читірчелер. Че имнег страхованиезі чыындызына сурығлар пар. Аның ирткен чылдағы тоғызы пастағызына хатығ сыныхтағ ирткен. Имнер паазы ӧсче, ноға аның паза пасха даа киректер ӱчӱн пірдеезі нандырбинча, пілдістіг нимес, таныхтаан Ӧӧркі Чӧптің кнезі. Финанстар министріне Ирина Войнова чарыдыл парды. Аның орынҷызы Денис Голощаповтың ирткен чылдағы бюджет хоостыра сан пирізіне депутаттар ідӧк пірдее чӧпсінмееннер. Кӧп сурығ полған, ноға андағ бюджет пістің, ноға ол доходный, ниме, ахча килбинче, 40 процент пірее статьял. То есть сурығ кӧп оларға, министерстволарға, анаң правительство андағ бюджетті тоғынарға кирек. Республиканың 2016 чылдағы бюджетін пастағы хығыртығда аларға 31 кізі ӱнін пирген, 13 кізі тоғыр полыбысхан. Правительствоға Ӧӧркі Чӧп кӧп рекомендация пас салған. Сурығлар сыннаң даа уғаа кӧп. Республикада килкім предприятие илееде, че организациялар парызынаң 6 миллиард артиина налог чыып аларға киліспеен. Республика хорадығлары 3 миллиард чарымға толдырылбааннар. Хазна алымы 22 миллиард 881 миллион салковайға чит парған. Сағам Ирина Войнова республика пазынаң хада Москвада Россияның финанстар министерствозында Хакасия сурығларын пӧкче. Виктор Михайлович анда Силуановсха парыбысхан, и наа министр Войнова Ирина Ивановна тоже. Вот, олар тігі неделяда полғанда Совет Федерацияда, Валентина Ивановна Матвиенко, ол полыс пирген, чтобы кірерге Минфинзе. А бюджетный кредит пирбинчелер, а бюджетный кредит пасха процент нооза, нежели мына піди банковский кредит, анда вообще процент чоғыл. Ӧӧркі Чӧптің сессиязында сурығлар ӱзӱрі пӱӱн уғаа хазыр парған.